آورد از گرد زهرآلود آب و خاک را. آن کروشی ضربزن لرزان تختی دور را. واژگون کرد ستون و پایه های جو را. тоҷикон шукӯҳбахшандаи тамаддуни ҷаҳон бо гурдони сафшикан ва диловарони дар ҳифзи ватан ҷонфидо. از لقمه دلیرانم پرورده شیرانم رازی بکم و بشم از دوده سیرانم. тоҷикон эҷодкорони артишҳои қудратманд дар аҳди бостон. آن امیری حمزه من شد سپر شمشیر را. دوست می‌دارند مردانی خراسان شیر را. از درد علاب و آب آهن بشود خونان حتی که به خاموشی داریم نهان فریاد. در راه وطنداری زاری ندهد یاری دشمن بشود شیرک وقتی که کلی زاری. шаҳомату ҷилои қудрат ва тавонмандиҳои артиши тоҷикистон дар замони муосир. бунёдгузори ин қушуни боэътимод аст абармарди ҷасуру шуҷои меҳан муҳтарам эмомалӣ раҳмон. баъди садҳо сулҳ озодӣ насибам гаштааст. баъди ғамҳои фузун шодӣ насибам гаштааст. дорад акнун кишвари ман пешвои хеш ра. ҳам нишону ҳам суруду ҳам ливои хеш ра. ҳамеша ҳушёр бошед, зиракии сиёсиро аз даст надиҳед. шаръи касбият ва омодагии ҷангии худро мунтазам баланд бардоред. ننگست مداریم و شیریست شیاریم و مردانی غیور هستیم